Meic guayna ta thuanc riu e. Jakob 5 tuang 16 khou kumna hy e: Twn naimei ravchaptatmeipu tuang ravsuai rui taanv daih taanv ngam e. Katwn kamun tatmei ravchaptatmei ravsuai rui taanv daih taanv ngam e, twna Jakob rui sa e. Katwn kamun tatmei twna samei kiu, huayney tanc rap tina Ravguangc rui dawloumei tei sa tuang cho? Khiu rap e. Khatni nkhwan o twna samei, kakhat nuhmei mundaw mpeyna nai e. Ravsuai khou pumtan padik nai e. Meic thei ta ngam mak ge. Lwmmei nai khang, lungkuat naina bauna nei khang, khaeng saeng khang, khatni ringhpouc swn khou tigutlou pary khang aniw ta nzamlou e. Kumna Ravguangc mundaw thu kachwn phuak khou dawlou e. Khatni katuang mundaw hei thu gay liang e. Aniu ravsuai dawloumei dawlou makmei khou tei hamh e. Kamei hei kai tat tan e. Aniu rui thuanc kulou biuhmei kiu thu, aniu lungning khou naimei tei ringhpouc sw nina bammei hei e. Mi latchiam rui, ringhpouc aniu khwan swlou ni bam e twmei nzianglou diu o. Thuanc ku the.